di Borminon ta silent maka happy naruk tatiup noaing perjulu mahita martangiang di bagas rohat tapi martangiang mahita amin. Marede mahita sian nomor bukede nomor 15 ayat sada 1 ayat 2 ayat 2 non laus jongjong mahita marede mahita. Mar hite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tu di purbadian nantu mapalangit dohot tanoon. Amin. Dialo di bata doa karena jukat roha, alai dilihot doa sini rohana, tuaka naserep marroha. Haleluya martang yang mahita. Ale Tuhan di bata, pergugun na suatu dosa jala para si roha na sumurung di pangido roham nang mangulu jala martua hami sogot nunga ragam dalan na di baheko manungguli rohanami asa hutat dahami hatuaon sogot di baheni hupaserep hami manuang rohanami mangido sian ho saleho matot dimna badia itu hami asa porsia hami diholong ni roham di hami. Sai hutangihon hami masuaram. Namangapui hami ditikki para sini rohan nuaeng. Asa sapang hami tuhanguluan. Na pinarademi di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani di bata. Nagabi epistol di partang yang atta di Budarion, dienet sian Matius 10 mamuka sian ayat 20 sada satu ayat 20 lalu tajahama marsikat sorin. Olat ni ima di batu orang Yesus tua kasih sianna, naikulado ibana tu Jerusalem, manaon na porsuk, sian akasitua ni natorop, sian situa ni malim, nang sian si boto surat pe, pulai kon mati ibana bunuon, jala panguluo di hari patuluhon. Dumi arahon spetus ma ibana, disaritai ma, hinado, asi marohan dibata di ho Tuhan, unang masongo pintu ho. Alaihumusur manggo ibana madok tu si Petrus, laho maneho bolis,
gasip doho diau, aidang di parwahon ho akan nadi di bata, akan nadi jolma do, Dumi hidup Yesus matua kasih sayana, masa nagiot menguntunau, di suadahon madirina, di porsa masilang natubana, di huton maal. ai nanaing peluahon hosana, mangago hosado, alaina aguan hosalan yau, ido najupangan. Ayaha maatong nana di Roma, nandiat portibion di Roma, anggomago do tandina, aha matarleon Roma, baitobus di Slovenia. Ay na Roma sugut anak ni Jolmai di bagasan hasangapon niya mana, rapdohot ak kasurusuruan na, dungi balason na matuganut, hobat tunani ulana. Natutudo na hudok kontopamu, dan namanya hamatean ang legas yang akan na jongjong dison. So jolo di ida ro anak ni Jomai, di bagasan harajona. Iman sahan itu puki, mertua mana tumangihon hatani di bata, jalan nau piopsa. Amin. Marede mahita. Asini roha madihamu doho dame nasian Tuhan debata, doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhani. Amin. Horas ma di tasaluhuna. Dabang dainang na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus, hatani debata di partang yang ngata bornginon, imanatar surat di buku panurirang Jeremia bidudua, Bamuka sian ayat 4, rodi ayat 10 tolu. Songonom ma didok disi. Tangi homma hatani Jehovah, hamu ale pinopar ni si Jakob, doho sude margani pinopar ni Israel. Boti hatani Jehovah, tunga hama naso uhum jupang aka opumuna diau. Ubahem madau-dau nasida sianau. Jala di hutod debata naso hasea. Gabe so gabeak ia nasida. Jala dang didok nasida. Didia do Jehovah. Namanogihon hita ruar siat tano Misir. Namanogu-nogu hita di halongonan. Di tano natungil. Jala namarlobang. Di tano hasang. Na linggoman ni hamatean, di tano naso binulus ni halak. Jala danga dong jolma maringat di si.
Dungi hupatol hasamu tutano na lunak. Asa dipangak kamu perbuena doho gogona. Hape rohamu mangaramuni tanokku. Gabe hagigian pertaliakku di bahek kamu. Dang didoa kemalim di dia do Jehovah. Jaladang ditadda akka na mangaradoti patikiau. Jala marbali doaka parmahan sianau. Jala aka panurirang manurirangi marhite-hite bal. Jala dihutonda sida doaka naso margogo mangurupi. Dibaheni dang terjua awe so mabadai hamu ninna Jehovah. Rodi ninimuna sai bada aku do. Ai tung topot tamu ma akapulo ni halak kitim. Jala tikir hamu disi. Jala suruh hamu ma tukedar pamanaton situtu. Jala idahamu manang dung masa si songoni disi. Tungadong ma bangso napasabar hod debatana. Ati pe so tutu debata. Alay yang go bangsokku. Tung dipasabar do hamuleon na tuna so margogo mangurupi. Longang mahamu akabanua gijang alani. Jala manodit tarsonggo situtu tahe. Ninna Tuhan Jehovah. Ay dua doje ya binahin di bangsokku. Au mual ni hangoluan ditadikon nasida. Lao makali di nasida. Sumur angka namar ruang naso marisiaek ido yang gosana damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus gabe sada cerita legendaris do taringo si Mardan jala macai takas do taboto ima nama persuadahon na tua-tuana gabe hona uhum maibana. Boydo taparhatudos pangalahon ni bangso Israel songon si Mardan nang songon dua tudosan peribahasa na jojo tabege nama dok lupa kacang akan kulitnya. Dungi na paduahon air tuba dibalas, air susu dibalas dengan air tuba. Oma gobaran pangalaho naso mangargahon manang gabi gobarat di pangalaho nasida na masuadahon akan adinggan naung jinalo nasida na pinatupani debata. Totu molojup pangalaho songo si Mardan baswadahon natoras dakolom baswadahon holom mangalo pe pasti semua orang tua pasti sakit hati ketika diperlakukan anaknya demikian. Molojup pangalaho songon si Mardan nang dua peribahasa lupa kacang akan kulitnya air susu dibalas dengan air tuba sude jolma tung macai gabe acit dorohana molo masai dia dopi sian aka yanakonna nang aka sian yanakonna nang sian aka humaliangna alani do hiadu sahalak ama madok tu gelengna audu pe mabalajoy ho alai solon na mangalo lumuin na ya na pasti alani moho ni hati-hati na me dangolo manangihon manang say mangalo yanakonna ujung na sa peharu warpadohan how do pe mabalajay hoin na. Amangin ang lobi siya ni dope sa sitong na pangalaho na pinatupa ni bangso Israel balos niya kanadinggan na pinatupa ni debata dinasida. Sa sitong na mulai taringoti bangso Israel totu sudah sangat familiar manang sudah kita maboto boha pangalaho ni bangsoy. Natakang maroha na jugul dohot sudah ka pangalaho na sohasea saya pitor ingot tita dia kapabahenan na sida. Jala mana perjulo. Mana perjulo na buhay si Peopota si Dauta siyan turpuk jami taon.
Dia Naparjolo harus dekat, bahkan selalu menyatu dengan Tuhan Allah. Kita harus dekat, bahkan selalu menyatu dengan Tuhan Allah, supaya hidup kita tidak menjadi sia-sia. Sipasidingot tado pangalaho nanido nenakingan diturpukon medau-dau na siad debata. Pangalaho mangihuton debata naso hasea, debata gana-ganaan. Pangalaho na mangihuton naso gabiak, gana-ganaan, dan pada akhirnya dipastikan ngulu nasida gabe didok disi naso gabeak, dalam bahasa Indonesia dikatakan menjadi sia-sia. Mereka menjauh daripadaku, mengikuti dewa kesia-siaan sampai mereka menjadi sia-sia. Nanaing dohonon na holam mardongato debatado, gabe maripola macayar gangolutta. Saula nai molo gabe madau-dau siat debata, tapaholang ngolutta siat debata, tapasiding ngolutta siat debata, bahkan seperti bangsa Israel na manudalhon, menduakan Allah. Maka dipastikan hidupnya akan menjadi sia-sia. Ibanakingan naikon sipasidingota, tetapi kita harus semakin mendekatkan diri dan menyatu dengan Allah. Idona dihalupaho bangsoy. Dihalupahon nasida do nang penunga macay takas dipakilalan nasida holong ni rohani di bata. Dilupahon nasida baka diherana di parsuada nasida mah. Pangurupion ni debata, haluaon na pinatupan ni debata, dinaboy nasida malua sian parhatubanan. Dinaboy nasida haruar sian Mesir. Dinaboy nasida gabe parnapuna di tanah Kanan, tanah yang subur penuh dengan susu dan madu. Ido nama bahen gabe tarimas debata. Ido mabahen gabe suku-sukun rohani debata. Nahurang nahubain mulai sian opunasida. Ubahe gabe madau-dau bangsoy. Nahurang. Ala memang sasitong nadang-adong nahurang tung macay sikop do. Holong ni rohani debata laho makokop do paluahon bangsoy. Ala holong ni rohani debata do ubahen gabe boy nasida maday parnguluan na lubi dumenggan. Alay ala dung maday ngulu na dumenggan disima nasida gabe lupa pabuwa debata do na mangalehon ngulu na dinggan na mangalehot tanah Kanan, tanah yang penuh susu dan madu itu. Lupa nasida nasian debatadoy. Ope boy masa doen di bagasan parnguluata. Ketika seseorang yang sudah sampai saha ibana tu jabatan tertentu, sahat ibana manang gabe parnapuna ibana diarta nang dihamorahon, parnapuna ibana dihuaso, adong kesempatan di ibana. Lupa ibana na dilehot debatadoy. Lupa ibana asini rohani debatado sasitong na. Huaso, jabatan, arta, keberhasilan, doakalan nasing nama bahen sonang parnguluan na. Ido bahen molo dipartikian waing ya di hari parpudi na ya di hari-hari parpudi na tadalilun waing dinamasa ka konflik di tonga-tonga di bangsot ta. Suara netizen mengatakan, sayang nih biteng 2 mina, sayang nih parsikolami, sayang nih huduk ni natoras mina. Alania lupa diri bahwa
dung sahat di sada-sada jabatan tertentu. Dung pernah punai bana. Dung adong mungkin naka keberhasilan ng arta. Lupa ibana. Laho maparhasyakon. Laho makamoleatehon. Sadok naong jinalona. Nasian debata. Disido kegagalan di bangsa Israel. Jala disido na boy. Kegagalan manang kesia-siaan. Hidup orang percaya. Ketika dia lupa bahwa anugerah Allah semata yang mungkin diberikan kepadanya kesempatan untuk menerima jabatan tertentu, untuk menerima harta, untuk menerima keberhasilan, untuk menerima berbagai pencapaian-pencapaian dalam kehidupannya. Maka pada akhirnya ketika anugerah itu dilupakan, ketika perbuatan Allah itu dilupakan, maka hidupnya akan berakhir menjadi sia-sia. Gabe so gabe ma, na so gabe ma parngoluan nasida. Ido hatani debata. Ido na diar sakot debata di pangalaho ni bangsoi. Nang aka naniula ni debata di persuada nasida saluhuna. Hape tung sitong do marasiro ha debata. Jala bangso akanatoro pipe nang pinoparnasida pe sude maparsuadahon makalupaho pabahenan ni debata doho do nang termasuk akamalim nang akapanurirang. Manurirangi nasida dada be di bagasan guarni debata alai manurirangi marhite-hite bal. Mana terjadi di bangsoi? Hasilnya apa? Jadi molo na parjolo nakingan kita harus mendekatkan diri kepada Tuhan. Dang boy pa madau hita. Asa unang gabi tapadaw tapaholang ngulut ta siya debata. Napadua kon didok diayak siya. Di baheni dang tarjua au beso mabadai hamu. Ninna Jahoba. Rodi ninimuna saibada aku do. Umadaw padua kon Allah pasti akan marah. Gabe tarimas do debata kepada umatnya yang melupakan bahkan menduakan Allah. Dibadai nasida rodia kapinoparna pahopuna ninina. Alaniaha ala memang tungdang di halomoho debatado di perhatudos nasida debatana mangului tugana-ganaan naso margogo naso margelok naso boy sa sitong na mangalehon manang mangudigi nasida manang mangalehon akasinakapan ni roha nasida. Hape iya debata macay sitong do pargugo naso hatudusan. Jalaipe di suaraho do ganu minggu nang tuhita. Marhite patik na sa pului di do au do Jahoba debatam dinna debatata. Pargogo na suatu dosan jala parimas siluluhon dosan ya mama tu pinoparna. Rodi suduk patuluhon rodi suduk paupaton diaka. Natakang marroha na juga marroha alai holong do rohaku. Diaka na mangulahon patik ni debata. Jadi molo tapayu iu nakingan agenda na parjului fotumi lausido didok tung dihaholongi debatado akahalak na mangulahon lomo ni rohana alai dialo debatado tarimas do debata diaka na mangalosi patikna asa naing paholangota nguluta siyan na maralo di lomo ni rohani debata. Nang perupani olo si patoy ma sa halyon. Toy ma dang diboto dongan. Toy ma bunido. Alai tung tarimas do debata. Di sude aka pangalaho naso hinalomohon ni rohana molo taulahoni. Asay kon pasidingota. Dosa sekecil apapun Allah tidak pernah kompromi dengan orang-orang yang melakukannya. Dosa sekecil apapun molo tahitong mek do. Alai na boy tarimas do debata.
Ala pasti dipastikan marhite turpu jamiton tung tarimas jaladang dihaholongi debata molo saibian hita mangulahoni. Ido ubahe nikon tadi kolota, ido ubahe nikon pasidi ngota aka pangalaho pakatayon aka babehena naso sadalan dohot lomoni rohani debata. Lasido amanginang napatuluhom marhite turpuk jamita ya dohot epistel nong tajahon manang songo jamita diari minggui diaraho manang disuaraho dohita boha dohita macuada diri mamorsan silang jalamang huton Yesus dinasa panggulmiton ninguluton. Asa memang unak holan totong dipaingot tita dada holan marningo debata para si roha parholong ni roha. Asa unang konsep berpikir di hita songon halak na persea holan molo martangiak kita, molo beribadah hita, molo manubak kita. Saya jalot maka pasu-pasu na lubi siya debata. Alay lubi siya ni sasitong na ikon marningot tita. Na ikon manuhu silang dohita. Asa na ikon ingotot taganup tiki. Go do aka tantangan, go aka hamaulon. Go aka pergumulan. Ro aka parsahiton. Ro sipata aka kegagalan. Harugian do akalan nasing na boy mabahen akaboban di bagasan pikirata. Boy mabahen gabi humasusa kapakilalata. Alay disungguli hita marhite epistel ng jamiton. Buhado hita matjuada hodiri. Buhado hita mamorsan silang. Buhado hita mangihuton Jesus. Ala niyaha. Ala ikon takas do ingotota. Dada ya di pasobbo debata hita. Nang manang songod dia pe balgan ya kasih taonon. Nah mungkin saja barangkali kita hadapi pada saat ini. Asa naingi ngotota. Sejot-jot di suarahon, di paingot tu hita, di pasunggulhon. Bagian di parnguluan do. Angguragam niaka hamaulon tantangan. Silang doi di bagasan nguluta. Alani dituntut maha satiaud di hita. Dituntut ma asa unang talupahon. Molo tarimangi, molo jujur hita sasitong na. Ikon hati dakonot tado ubal gado holong ni rohani debata nong mardalan nong tajalo di bagasan nguluta. Sianaka molo ta adopi akahamaulo tantangan di bagasan nguluton. Dipastikan ubal gado holong ni rohani debata. Ubal gado asini rohani debata. Ubal gado pangaromotion ni debata. Jala dakola ditikin asalpo nang ditikin waeng. Alay doho do marasi roha debata nang tutiki-tiki na mangihupe. Asa marhite parnguluan ni bangso Israel molo didok debata pe rap doho akka pahupum ninim. Hona uhum ni debata pasunggul hotu hita doi. Molo hitan waeng majalo hata ni debata di bornginon. Totu dakolak kita nanaing badai asini roha ni debata. Asai kodoho do ganu pinoparta. Caranya bagaimana? Tentu naing martona hita. Jala dakolom martona, dakolom mangajari aka pinopartai babua go asini roha do debata. Alai doho do marhiti aka pangalaho sitiruon. Tentu buasa gabi hona uhum dohot aka pinopar nasida. Ala ditiru nasida makaupu nasida. Ada keteladanan yang tidak baik, yang tidak benar. Manoba ganaganan gabi pasidoho ma nangaka pinoparna. Gabi tarimas debata rodi suduk patuluhon, rodi suduk paupaton. Pasidoho mahita amangin nang laho masuarahon. Masuarahon bohado hina argani. Asini rohani debata marmudu parnguluat tadakola ditiki noaeng. Ale doho donang tutiki na mangihut.
tuakka pinoparta nang tu sudia ka humaliak kita. Asa nasida pe doho nasida taruli diang sini rohani de bata. Doho nasida taruli di haluaon nasiat de bata. Ala memang nunga tajalo asini rohani de bata marhite pakokopon di de bata marhite Yesus Kristus Tuhan. Alani saulat nai amanginang ahape namasa di bagasan parngoluaton dia penang tajalo siat de bata sukacita duka cita naing dohonot tadalan di de bata doi asa ikol lam solho dohita ikol lam jonok kita harus menjadi selalu menyatu dengan Allah. Amin martangiak kita. Pinuji mahwali Tuhan na tungbalga holong nirham makokop pami. Nunga di paluaho hami marhite Yesus Kristus siat dosa sian hamatian. Alani posdorohanami di panogunogomu marhite to dim to di porbadia. Di saluhut panggulmito ninggulo nami. Asa di namadalani ari-ari nang pinasahami di hami. Say homa hupangasahok kami. Jala lomo ni roham masay hupay tujolo hami. Asa maripola na macayarga parnguluan nami. Ditonga-tonga ni keluarga. Ditonga-tonga ni huriam. Ditonga-tonga ni bangso doho negara namion. Diakka humaliak kami. Alani say pasunggul humatu hami. Laho totong makasiholi. Hatam na badiyay. Makasiholi parsauran. Tuado pamu nasun badiyay. Asa disido taruli hami dihagogoon. Dohot habisuhon lau madalani parnguluan nami. Asa molo sipata huado pihami akahamaulon tantangan parsahiton. Nang ragam na mabahe pojot aka pikiran nami. Napos doroha nami. Marhite pangurupiomu taruli dohami. Laho pasidikon akadosa. Gabe taruli hami dihagogoon ng lasni roha. Atong pos doroha nami yali Tuhan. Sahay na pasu-pasuam mo sa luhu ruas ni huriam. Tupaham mo na sida diak kadilas ni roha. Sa jumulo rasi hami siya nasado sa do pangalasyon nami. Asa talupa mi haboran ni pasu-pasum. Mga sahon guarnya anak mo Tuhan Yesus Kristus jalo matangyang namion. Amen. Mari de mahita.
Ale Tuhan pardengkan basa ama sitopa saluhut. Mengulahi hami rotu adopamu di bagas coromon. Jalamadok moliate hami disude dengan basam na mangalean hosa hanguluan tiki hiras ni pamatang. Rotu bagas coromon laho tumangihon hatam. Anggiat ma hatami Tuhan gabe ngulu nami, gabe dala dihani, laho mangula aka siulon nami. Ale Tuhan, pangiduan nami tuho, secara khusus, dang holan hami naro tubagas coromon naboi ripas tumangihon hatam. Alai marningot dope hami diaka ruas ni huriam. Naso taluk boi rotu bagas coromon lahu tumangihosa. Dakuboto hami alaniaha. Nang di bagasan parsahitope, nang di bagasan aka ulaon na lehepe, mabay nasida dang boi ro tumangion hatami. Mangido hami. Asa tangamu pasu-pasu laho madudo nasida. Asa molona di bagasa parsahito dope. Pamalum ma Tuhan. Molona digok manang na dihaurangan tiki nasida dang boiro. Mangido hami asa palubang tiki dan nasida. Asa diari-ari nanang ro. Boi marsada dohot kami. Ale debata Jehovah. Secara khusus kami mangidu dope tuho di pergolakan ni portibi na tinopamon. Adong dope porang. Nama bain gale si pata pamatang nami. Bahkan berdampak tu pergulumition ni ngulu nami secara internasional. Olo mabay si pata gale pamatang nami marningoti mamerengi nakpedaw hami di sot Tuhan mangido hami secara khusus asa tangamu nalaboki lau madudo aka pemimpin na bertikai asa Tuhan di bagasan guar munabadiai bui nasida mardame. Secara khusus, bono nami tangyang nami di negara namion. Toho tutu songo jamita ni inak padita nami. Adong polemik di kepemimpinan. Na mungkin dak tumaddaho ibana. Manang lupa ibana. Alai huwoto hami Tuhan nga terdidi ibana di bagasan guarmu da badia. Anak mudo ibana. Nakso hujo hami guarna alai di botoho. Di bagasan tangyang namin secara khusus Tuhan. Homa namandangan nangani anak mi dohot keluarga na. Asa diaka tikit-kinan yang ro bui tarapul nasida. Tuhan hubuak kami saluhu na pangulaan nami tujulom hami aka parhaladom. Asa di bagasan parhalado ni hami marsada mangulahon. Mabuan patuduhon bahwa hodo parholong ni roha di HKBP si cantungan. Ima pangiduan nami Tuhan tuho. Di sude pangiduan nami. Hu pangidu hami may di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Taudu tima marede mahita.
tatangya koma piliata. Ali debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, doho na sa ulibasa na maulutus. Upasahat tami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti asa huparsiak kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutad dahami godang ni si lehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok molyate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen rak mangido mahita di tangiang hatopatay. Alea manami na di banua gijang, say pinorbadia maguarmo. Say Roma harajonmo. Say saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togiot to pangujunan. Palua mahami sian pangaku. Ayhun. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata ama. Dohot parsoran nito di porbadia ma madongani hamu saluhuna. Amanginang saluhut ruas ni Huria na madohoti pertanyaan ng marhite live streaming ng di Bagas Juron. Hami akan namarhobas di pertanyaan tabor nginon. Pasahat tuhita. Selamat malam, salam sehat. Totong ikuti protokol kesehatan manang di dia pehita maringanan. Horas madihita saluhut na.